Myitkyina masat langai balik dap kaw na rai nna, ga law hkat ai ni hpe n lu shazim ai majaw, sanat mali lang gap kapaw dat ai majaw, dai shara kaw hka sa kasup ai ni kawn, hkrit kajawng nna yawng dumbri dumbra hprawng mat wa ai lam nga ai re hte, shani shagu ngu na bawm kapaw manghkang ni mung nga ai re majaw, yinram masha ni gaw sadi maja let sha nga ra ai lam chye lu ai. Mung Myit Sanli ga Kachin Sub-State Mung Baw ginra hta, April 15 ya shana de hkying 2 aten daram hta, shingra hpyen laru kaba wa nna, dum nta law law hten hkrum mat ai lam na chye lu ai. Dai ginra hta akajawng sha nbung laru kaba wa ai sha n-ga, marang kaba mung htu sawng wa ai majaw, Mung Baw ginra nga mare 1015 daram na mung shawa dum nta ni, nta numgaw malawng mat ai lam, dum nta run agrawp mat ai lam ni byin hkrum mat ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ma ai. Ya na zawn shingra hpyen hkrum ai majaw, hten hkrum mat ai dum nta htinggaw 100 jan nga ai rai nna, shingra hpyen hkrum ai mung mare masha ni gaw, ya aten, tinang a dum nta wang kaw ginsum kasha gap nna, mai byin ai hku shanu machyu nga ma ai lam ginra masha langai tsun ai. Nbung laru hpyen hkrum ai Mung Baw mare hte Makau grup yin mare kahtawng hkan mung, mare masha ni gaw dum nta ni shingra hpyen hkrum nna, hten hkrum mat ai rai tim, bai gaw gap lajang la na matu, lam shagu hta yak hkak tut dang hkrum nga ai majaw, gaw gap lam hta karum ningtum grai ra kadawn nga ai lam, shi sawk lang yaw a yung tang madun da ai.